Mga par. Umuusok yung tubig oh. Tara par, samahan nyo kami. Mamamana naman po kami. Umuusok Sa yung dati tubig. namin kinanganaan nakaraan. Ang nakaraan. Ibalik sa nakaraan. Kay par. Umuusok yung tubig oh. Dabo ah. Ito par, huli ko par oh. Mana namin. Malaki par no. Laki. Bus naman bahaw nito par. Bahaw. Oh na par. Huli namin par oh. Laki. Paldo. Laki nito. Gising pa yung kamukha mo.